In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Intuibunt altaria Dei. Dignificatur virtute mea. Iudica me, Deus, et discerne causa mea urgente non sancta. Salvame, unico Deus, erue me. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, quare me repelisti et quare desistis in caelo, dum officium inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me reduxerunt, traduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibunt altaria Dei, dignificatur virtute mea. Confitebant tibi in cithara, Deus, Deus meus, quare laetus anima mea, quare conturbas me? Sperant Deo quondam et confitebor illis, altaria vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibunt altaria Dei. Ad Deum dignificatur virtute mea. Laudaturam nostrum in nomine Domini. Feci caelum et terram. Confiteor in potentiae Dei meae et semper vigilebatur, mihi Archangeli Quia peccavi nimis quaerascere verbo opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Augustinum, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, et sanctos vos, fratres, orate pro me Dominum Deum nostrum. Misereate tuum, omnipotens Deus, in dimissis peccatis tuis perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis quaerascere verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri, omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam supremae remissione peccatorum nostrorum privat nobis omnipotens et misericordios Dominus. Amen. Deus, tu conversus aedificavis nos. Et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare dona nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Adeumus cum fiducia, dum gratiam et misericordiam consequamur, gratiam inveniamur nunc die opportuno. Eructavit cor meum verbum bonum, dico ego opera mea Regi. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Adeumus cum fiducia, dum gratiam et misericordiam consequamur, et gratiam inveniamur nunc die opportuno. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine File unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecatione nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Beatae Mariae Virginis, dignum Spiritus Sancti beataclum praeparasti concedere propitius, ut eiusdem haec immaculatae cordis festivitatem devotamente recolentes, secundum tuum vivere valeamus. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit in unitate eius et Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Sapientiae. Ego quasi vitis et fructificabis suavitatem odoris, et flores meae fructus honoris et honestatis. Ego mater pulchrae dilectionis et antimontis et agnitionis et sanctae spei. Id mei gratia omnis via et veritatis, id mei omnis spes vitae et virtutis, transideat me omnes qui concupiscitis me, et a generationibus meis implemini. Me spiritus enim Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In illo tempore stabant iuxta crucem Iesu mater Ioseph soror matris eius Maria Cleophae et Maria Magdalenae. Cum vidisset ergo Iesus matrem et discipulum stantem quem diligebat, dicit matri suae: Mulier, ecce filius tuus. Deinde dicit discipulo: Ecce mater tua. Et ex illa hora accipit eam discipulus in sua. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Exultavi spiritus meus in Deo salutari meo, quia fecit mihi magna qui potens est, et sanctum nomen eius. Orate, fratres meus. Suscipiamur, Dominus, a propice manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad pietatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte, Patris omnipotens aeterne Deus, et te in veneratione Beatae Mariae semper virgines collaudare, benedicere et praedicare, qui et Unigenitum tuum Sancti Spiritus novum ratione concepit, et virginitatis gloria permanente lumine aeterno mundum effundit, Iesum Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates caeli caelorumque virtutes ac beata Seraphim socia exultatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces, ut admittio videas, deprecamur, supplice confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloriae tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Nobis hoc in peccatoribus servos. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, olemus dicere: Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, da nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelu, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccami nimis cum ratione inverunt opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ego precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro meo, Deo nostro. Misericordes vestri, omnipotens Deus, si dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam sustineat remissione peccatorum vestrorum, Deus vobis. Omnipotens misericordes vobis. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus, ut intres sub tectum meum, sed eunte dic verbo et sanatur anima mea. Domine, non sum dignus, ut intres sub tectum meum, sed eunte dic verbo et sanatur anima mea. Domine, non sum dignus, ut intres sub tectum meum, sed eunte dic verbo et sanabitur anima mea. Dixit Iesus matri suae et mulierici filios suos. Deinde dixit discipulo: Ecce mater tua. Et ex illa hora accepit eam discipulus in sua. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Divinis refecti muneribus te, Domine, supplicem exoramus, ut beatae Mariae Virginis intercessione, cuius immaculata corde sollemnia venerando egimus, a praesentibus periculis liberati, aeternae vitae gloriae consequamur, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Vitae emissa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, et Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae non comprehenderunt. Fuit homo ipse Sadduceus, nomen Ioannes. Hic venit testimonium, ut testimonium perriperet, de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium perriperet de lumine. Ille erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venierat in mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui non reciperunt. Quotquot reciperunt eum, dedit eis potestas Dei fieri, eis qui credunt in nomine eius, quae nec sanguinibus, nec voluntate carnis, nec voluntate viris, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, quas Deus Pater, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve, Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae. A te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordiae oculos a nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus refulsum nostrum et virus populo reclamantem propitius respice. Et intercedente gloriosa Immaculata Virgine Genitrice Maria, cum beato Iosephio eius Pontifice, beatos Apostolos suos et protinus sanctis, quas pro confessione peccatorum, pro libertatis adorationis sanctae basi crucifissus defundimus, misericordiam et benedicta ad parentis mundum nostrum. Amen. Sancti Archangeli, defende imperia contra ignitum insidias adversarii. Imperatire Deus supplices deprecamur, qui caelestis Satanae suspicutus malignos per perditionem animarum propinquat in mundum, divina virtute referam destruam. Amen. Kyrie Sanctissimum. Miserere nobis. Kyrie Sanctissimum. Miserere nobis. Kyrie Sanctissimum. Miserere nobis. En France, en plus, c'est pas logique. Oui, ça c'est le sacrement de l'Enchanté. Et une petite prière pour son péché. Ça, c'est la prière du matin. Encore plus court. Voilà, pour ça. Jusqu'ici. Attendez, et ça, c'est pas obligatoire, hein, parce qu'ici, Viscum Soli Marie, c'est ou mieux. Mais vous dites déjà les autres, je pense. Donc ça, c'est pas nécessaire pour vous, hein. Ça, c'est parce qu'il dit ça ou bien ça. Et ça, vous faites déjà, donc c'est pas nécessaire. Donc ça tombe, hein, ça, c'est évident, c'est évident. Ça parle quand même. Mais le Salve Soli Marie, vous n'êtes pas obligé de le faire parce que c'est chapelet. Même si c'est pas obligatoire, ça. C'est pour les gens qui disent pas le chapelet. Ça, c'est pour les gens qui disent pas le chapelet. Ok, ok, donc, oui, c'est pour les gens qui disent pas le chapelet. Donc, je sais pas. D'accord ? Oui, à demain. Et avec votre mère ?